Ngingancabe ngokona isikhathi. Bengisaye nokho emhlanganweni orhabako. Awa siyazifikela nathi, hlala phasi. Umhlangano lo umayelana nani? Umhlangano lo umayelana nesibawo sakho, Ndlovukazi elibambile. Oh, kutjho khona bona senihlangene nakhulumisana naphuma nesiqunto nokho esiphathekako. Iye kunjalo. Alo-ke Sisigungu sihlanganisa inhloko saphuma nesiqundo sokuthi ikosana ezokubusa la ngile engiyo yamambala. Abesanaba bakakulungeli. Bakulungela abesanaba. Baneminyaka emasumi abili neminyaka emihlanu yoke. Badala, bakhulile begodu bapheke ngezabo izizathu. Awa Sayina, isikhathi sakho siphelile. Kufanele unikele amakhosana baragele phambili nomberego lo bawuqedelele. Oh, ngiyabona bona isiqundo senisithethe. Alo ngimuphi hlangana nabantwana bekosi ozokuhlala esihlalweni sobukhosi? Akusisiqundo sethu leso. Kulisiko lekhethu bonyana amakhosana akhambe ayokuzingela ingwenyama. Ikosana ezokubuya nengwenyama ngiyo ethatha ihlalisi. Leso-ke sibusiso sabezimu. Alo-ke thina sibobani ukuphikisana nento leyo? Yindlela yokwenza izinto leyo. Iye.